Ayo manyo Ustaz berpati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah dipun kan. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek katu ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sando ambo bakato dinalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di nan banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palu adilado bakumpua darah kayan tuang buruak barito di nagari. Tapi samantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batuah. Bago manusuak tampik lalu ne tujukan dituju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat jopusako madokan bari jobalabe. Menyusun cupak dengan gantang. Dia adat na memakai pusako tinggal merunggoi cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicari lah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapik digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu samulah hadir di hati rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih lah batuangkan naya indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang bebega di ularo balunta-lunta ajo kabui pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya merandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karimbo nan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun nan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpuri nai. Membayang-bayang ke muka mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang periso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dahulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mengkasih lai sampai nan diamal ke paca. Ndak ada lagi. Kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah nak bayin kalangkah berganjua suri ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jatinan suci jemuko nan jania. Sakitu sambah Ustaz. Lah sampai di Temandaro. Sa kira-kira. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari barih melabeh ke diturui ampun jerila pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan yaitu duduk lah nak maurak tagak lah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu Ustaz. Sabananya sesuai pepatah Sultan Juwo 5 biaya wak tajun di sinan nanjang menyala 5 tuga tantak sinan tinaman tumbuh. Maka nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah ke gugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan sekutiko nak diantar undi yang kena banyak. Menanti mo. Jadi baru kita tuh manyo Temandaro Mencara sampai kembali pada sultan kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan ke baki sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran dan tertumpah ke baki hambo tadi Allah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik nang segolong. Ganti yang putih biang ketabu ambo antakan baki sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nang dimungkasi adalah sampai nang dia malala pacah kini duduk lah nak moroselo kok tagak lah nak mayu langkah kan yo itu bunyi penitan stan tadi yo lah aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui Allah dilaih hake atok dirasuak menjariau akan tetapi sungguh pun nama itu rupanya antara kami je sultan saya riang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat tapi nanti ama alulai pacah
Kalau menjadi niat di masa kami kini ko, disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko senang nanti kami pangka pulang malu makai Sultan. Lah sampai Ustaz benar. Dibilang lah. Rupanya taradok kebenaran ambo nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek Sultan surang nan arif bijaksana orang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala magenuangkan. Yulah. Tumahlah papaidakan kana rapek badudukan kawrik tagua. Basandakan ke batang gampa batatiangkan niat mama. Mako kok tanamu meninjau Sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana dalam hati dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai Sultan. Karena sumbayang nama wakatu alik nama kutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Kini ko dek Sultan. Kandaklah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku. Apalah kata Sultan tadi. Kok nak ni mungkasi elalah sampai. Tapi nan diama alun paca. Artinya nampak diama alun paca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penita Sultan. Iya mana? Dek Sultan bahayun lalu mengamankan. Bapujak pegadang tangih bersahuk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kertangan kami kemari ko pai mantakan Sultan Mentari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya Sultan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua bararak balik pulang. Nyampang kesamo naik pulau Kanjuangan. Koknya oliang kapal adik muatan. Tarungwak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalihkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah Sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat batutu lah kami danga, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jalih uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan Sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalihkan pintu keluar. Kan yo itu Sultan. Sebenarnya. Aku itu kejawab ketimbang kata Sultan singkit saja kejawabnya. Jiluang tumbuh hari parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke mana Sultan nak keluar. Ayo Mas Tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan Sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu mah kiranya. Ku ujui lah ambo pandang, nyari ambo lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran baris tersimpan di balabe, tampan Allah patut tabau. Izinkan ambo menitih batang papah dek Sultan je bicara ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah penundingan Sultan Cako, ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana Sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar Sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikwa koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tangguh. Tolong pertimbangkan tentang itu Sultan. Sampai Sultan. Hingga itu dulu. Ambo ulang kata Sultan tadi. Keulangannya pula dari ambo. Kata sepatah palang ungkai je mulik manih turun tangguh. Kan ya itu bunyinya Sultan. Tidak salah. Karena Sultan mengambil jo buah sinta rumit ambo mau ungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari Sultan. Tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis Sultan ke babaria. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajari yang komastan padang berpinyangik taluk wawayo aiko nama rusuh nama gamang jati kami Sultan. Lah sampai Sultan. Sampai. Lah tarapak puluh rundiang jobana dari Sultan. Baklah bana rundiangnya tinggi indak tapanjai lawenyo indak taranangi di jalang rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapeh ditikam jajak kok cupur simpan saja dalam bari. Jokok dikatakan dimbo bajari yang padang bapenyangik taluak buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan dimbo rayo tu bukan menampuah padang ana atau merangi taluak jaran tahu.
Hanya jalan nang pasar kari tampuah labuah nang golong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu Ustaz. Usah dilapih dua hati ke badan pulung larek yo. Segitu sambah pada. Stamlero. Lalu kalang. Nan bak pepatah Sultan Yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Apa tolong dek Sultan menjangkaukan. Ustaz Minaro. Sampaikan. Kapa badang kodoh sampan bakamudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat nengkawi. Itulah adat sabana adat. Nang kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak nyo mati, dianjak tak nyo layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sebajah daripada itu Ustaz, cancangkan dua sagarai undangkan dua salanggano. Pertama syarat nama ngatur, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukolah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau saruman awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adat lah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu pakaian itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari mantah pulai Ustaz itu nambah amalkan. Kumah latibo kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabalap. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan, tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dengan jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dengan mudo. Adat berbuah sinta kok syarak berbuah mati. Sepanjang pituah sultan tadi bahampang kami ju ayat, bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamek bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nang jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk buki kepanasan. Sekitu disambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Ustaz Daru. Ambah. Nak semua yang membusik, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak menanti, rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuahkan, tinggal adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Ustaz Japui, pulangnya minta Ustaz Nanta. Bapak carian tentang itu ah. Ayo, maunya Ustaz Melaro. Yolah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Iya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Aditkan bahasani syarak bahasani kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarak ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarak lazim hukum melayalih jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo di laju maaf memenuhi. Jadilah menitah Stan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lama je lambek sampai juo di Muaru. Baitu juo perningan kita Ustaz. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai naik tagi soh jalan katurun tersinggung Sultan dijanjang. Taraduk salah jo sili, kilaf kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan serta segala si pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo terluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri dari lah nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yalah. Anang kini jawablah salam sujud kami. Si upiak Siti Raimah membawa parian pulang pai, gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.